Sizge Ridvan ağa keldi. Evet, kirsin. Ridvan bey, keldiñiz? Sağ oluñız. Keçiñiz. Ayşe, qave. Soñki vaqıtları pek raatsızım. Cemaatımız şaşmalay. Duyam ki, biz bir şey coyamız. Tilimiz yoq ola, adetlerimiz unutıla. Siziñcesine bir şey yapmağa mümkünmi? E, bu pek ağır mesele. Kene de, menimce, bir şey yapmaq mümkün. Lâkin sizge bir ricam bar. Bizge daa üç adam kerek olacaq. Birinciden, Suleyman Ömerov. O, az laf ete, ziyadece yaza. Lâkin bir şey aytsa, oña er kes inana. O, bizge yoq demez. Soñ daa bir insan, Seycelil Halilov. Daa yaqında onıñ er şeyi bar edi, lâkin soñki eki yıl oña pek tesir etti. Büyük sana ve öz işlerini taşlap, şimdi u çobanlıq yapa. Lâkin onıñ közleri yana. Siz de bunı köresiñiz. Ve, elbette, Nadir Ditanov aqqında aytam, haberci. O er şeyni bile, onı da er kes bile. Bu adam da mıtlaqa bizlernen beraber olmaq kerek. Yahşı, siz aytqan insanlardan men razım. Amma mende de bir ricam bar. Bu pek ince iş. Sizge ilham kerek olur. Tanış oluñız, o da siznen olacaq. Dinara Avaz! Meraba! Hanım ve efendiler, yañı şou Qırımda yaşa! Beklenilgen körüşüv, Qırım üslübi. Fikirleriñizni seslendirmege vaqıt keldi. Martnıñ beşi, Yeşil ada salonı, saat on sekizde.